Okay, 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 ojowa ajolowu dok cen ni pi yub matin ni pwoc keken bot ducu ma watye woko kenyo. Tyen wuneno ol to atye i environment mapat but pe balo show ni medde anyim. Ah, pi nino matin ni kono watye ki Yub acel ma watamo ni pire tek lok kom ono piyo en man ono en pe dong ka icake pe dong meno igiki gin ni layela daktar kono bitito wa mapol. Ki gin acel antibiotics, antibiotics bene obedo yat man ma mwonyo en me me kwanyo me neko bacteria nga gini daktar tye kany kono bitito wa mapole ka wek an ma gene kono dong abalo abala bene dong kulu pe abitito gin pe pwonyo lwak kulu. But labongo balo kare wacito wunu atir me kelo daktar ka ene ki panelist mukene wek gubin atir i studio kany me neno kit ma waromo cako yub kwede. Pi nino matin-ni kono, nen ni itimo ber in ma itye ka nenowa ka mo keken. Di mono en wa i subscribe i YouTube cit inen idiyo eno ni oko ibedo ngat acel ma neno yub mo keken ma kati botwa ka eni ki tim ber olo to iket thumb up moni eno pire tek ni wange ni olo to itye ka lubowa kore ki kore. Um, labongo balo kare wacito wunu atir uh, me kelo panelist ka eni ni aneno Dr. Caesar Achai tye kany oko ma kome uh, Dr. Floyd bino uh, wek anen mego aneno mami tye kany mami wafoyo tye wafoyo bino Wafoyo. aneno wunu Pascal Eh. bino kacel ma Eh, wafoyo. Eh. eh, Wafoyo laminwa daktar. lura mo tye kany Pwoyo bene. Daktar wamore. Pwoyo. Eh. Ber. Eh, Eh, Yeah. Yok dyang. Wagang. Yok dyang apoyo. Apoyo. Apoyo, atye maber, atye maber. Amoti bene Pascal, Instagram. Amoti. Wafoyo. Mm. Mm. Uh, labongo balo kare uh, kit ma pol kare mami uh, cabit okato ningo aneno i London ca maco mac amaca ki kome dano obedo ka myel ke itito wa wiye wiye ma pud daktar pe obino en wek bene emote wa lwak do Loko pol pe wan dong wacako gin acak ya. Eh, Wapwoyo ko, tutwal, pe gin- wapwoyo wajolo daktar wek ocak mere ma pwony aye dong. Wapwoyo Oh, dano ducu ma gitye ka nenowa ki winyowa kombeddi. En odo onongo tamo jo onongo geno mo mutimme London ca maca en ke yubbe ni Eh, kong ne mami. iwaco ni kite Ah, ka ang over ne tye. Jimmy Kede. wek ka akony. Ah, mami, lawu ma pe kinyumo nyeri mo nyo lakwaro mo, ke ke Kwaro. ba. Oh! Oh! Ah, ma da pore obedo tye ci kabedo obedo ding ci onongo bene ineni ki. Eh, Eh, nene. Kabedo obedo ding ka myel bene pe DJ wa bene peke. Mm. Balo ko, balo ko. Ah, Eh. pwaci ken, pwaci ken. Ah, kita Oh, Bal kenyo kare dong maco maber. maco ni maco bedo Eh. ku dong maber i ca abicel ma bino ni. Ah, Eh, ah. ento mami keny odonyo maber, keny odonyo maber. Eh, kenyo donyo, kenyo donyo maber gire. Ah, mo- Ento meno ma pire pwoyo bene. tek. Eh, Eh, obedo maber tutwal wapwoyo bene. Wapwoyo eh, gin Ber awo. ber twal, ber twal. Ah, no, ah, la- daktar, daktar wek akel in atir kany, me neno kit me cako me pwony matin nene. Angeyo ibicako tutwalle ki i kom antibiotics and week cabit en tye cabit me antibiotics calo ka wiya pe ka wiya po maber in ibitito wa dong kore ki kore ci wa i kom ngeyo wanen kit me kubune me cito bene i lok me TB eni nyo ono piyo. Uh, daktar opwoyo Yeah. tini kong opwoyo tini. An apwoyo bene. Yeah. Iyo. Mot wun ducu lwak ma wutye ka winyowa um, Ber. ki mot panelist weng ma tye kany. Yeah. Uh, an iya yom me gamo lwongo ni myero alok i lok kom um, uh, antibiotics nyo uh, yat me lweny i kom, kom two macalo um, uh, aona piyo Mm. nyo two ma kelo goro ma kwidi ka odonyo i kom kelo goro. Mm. Dong kong acak ni ka awaco ni kwidi, kwidi kono pol ento ma amito lok iye tutwal-li aye Kwidi matino ma nongo pol ma nongo tye bene i del kom, tye i te lwetwa nyo cak kene tye bene wa i yamo. Man atye ka waco kai ki leb munu giwaco ni bacteria, bacteria onyango matek mada. Gin komwa twero gwokowa pien del kom dok ki nong ci ka kom ki nong nongo pe donyo i komi. Ento ka onongo ka mo ma ma twolo ci bene tugi donyo i komi ci dong ka odonyo i komi twero woliko. Ka awaco lok me wol actually tam nge lok ni wol ka ngat mo owoli nyo otimi ko marac mada. Gin acel ma twero wolowa ma pe nongo ngat mo ogong nyo oketo lwete iye en aye en gine kwidi eno nyo bacteria ka odonyo i remo ni woliko keli lyeto twi weko gine nongo nongo gine gubu bedo pe dok gin oweko awacci ni wol awaco ni wol-li pien twero donyo i kom i komi nyo cito i acwiny nyo cito i oboo nyo cito i olang twero cito ka mo keken. Gin ma dong gin oweko awaco ni awaco ni wol-li pien ka odonyo i remo-ni dong tugi weko keroni dong bedo pe dong. Ka ka i leb munu adada ni myero myero awac ni blood poisoning blood poisoning en aye rom aroma ki wol-li ci kelo goro ma pe tuko tuko ni doki twero kelo wa to. Myero ami calo calo lanen ni maracce tutwal timme i kom lutino ma lukere. Lutino ma lukere ma nongo pud kinywalogi anywala-ni, pengi pudi kingolo angola-ni, en aye pol kare en ki i pengi-ni eno-ni en aye kit kwidi nyo bakteria donyo wa i remo. Ci wologi ci wek lutino lukere maro to tutwal. Ma actually bene kilwongo lutino lukere ni cakke ni lalal pe an angeyo ka an owinyo lok eni lalal ni lalal eyo pien ni pol kare dano neno bedo ca manonok keken ci olal loko neno rac mada eno ni pien ni gine en na nongo pud kinywalogi anywala ma pud dog pengi pud kingolo angola ni nongo bakteria tye gidonyo ki iye ci tung iwolo latin no bedo manok ci tyeko kwone ci lutino mapol tye ka rwenyo kwogi i yo ma kumeno. Dok gin ma myero gitim i calo enoni gin ma pire tek en aye lengo. Lengo myero obed tye ka latin pud kinywalo anywala, pii myero obed tye, dok jo ma tye ka colo myero gulwok cinggi nyo guruk roc. Ber tutwal ka kinywalo lutino i ot yat ka ma nongo jami mapol tye. Ento kadi bed wa i ot yat, pud lutino tye ka lal matek mada. En pi en two en ma dong odonyo ki remogi gologi oko ni. Ci dong gitye ka keto ni tek ni ot yat ma kinywalo iye lutino myero pii obed tye, coron obed tye, ka ma kilwoko iye cing obed tye dok jo ma tiyo myero gunen ni guruko roc. Ka dong kijolo latin myero kiket ka maleng, ot me nywalo latin myero obed maleng bene. Ma nongo yo tye ma ka kor pen latin ka dong okato dong nongo yo me neno ni kitugi weko kabedo dong obed maleng ma eno ni polle ka i ot yat kitero ci kiwango kele mono like incineration so jami pien mon nywal mapol myero yo me disposing. Wek wek ot ka nywal obed maleng, obed tye. Aya. Ma dong obedo calo ngo? Last resort dong ma ka kingeyo atir ni aa latin-ni dong bacteria odonyo i kome nyo dong tye ka wolo ni myero kinen ni onong yat ma kwiri ma tiyo weko olweny ki two. Aya me lanen me aryo ma ma atwero miyo macalo ngo two donyo i kom en aye two ma kilwongo ni ngo aona. Aona tye man ma bino mere woko mako oyotoyot i ona itwero ono wa remo lyeto bene nongo tye enoni twero twero mako obor tungcel nyo mako buto bor acel keken man two ma kilwongo ni ngo pneumonia enoni bene en en kwidi ni eno nyo en aye pole nongo iyuyo odonyo i kori enoni bene keli lyeto keli aono wa remo ci ka pe yat omaki ci twero kelo goro nyo twero neko bene. Gin ma myero gitim gipim gitwero timo calo gimako calle ma kilwongo ni X-ray ni ento ma pire tek-ki myero kinen ni ma peya odonyo i komi ma odoko twol myero yat omaki dok yat myero obed mutic. Lanyut me adek ma an abimiyo me angwen ma abino iye en aye dong abino i lok me aona piyo-ni. Me adek aye two ma twero donyo i kom tutwal lutino, lutino matino, lutino awobe ki bulu pien nongo gimaro bedo ka gure kacel en aye polle donyo ki i umgi. Two ni ka odonyo kelo lyeto kelo abar wic en ci nongo ocito en i laa man ma nongo oboyo wi adam-mi ci two ni ka i leb munu giwaco ni meningitis aya two ni eno-ni ka oredi mito yat matek adada me lweny i kom two ni ka yat pe ci doko goro dok bene twero dok to. Gin oweko amiyo lanyut eno-ni pien amito loko lok ni yat me lweny i kom two ma nongo kwidi eno-ni aye kelo. Me angwenne dong ma amito miyo en aye two aona piyo. Aona piyo dok kono twone kobo kun nongo ngat acel mo ma ngat tye iye tye ka ono, ento en ono ma en ono dong en aye dong kire nyo ka ngat mo ojiro ci en jir nyo aona ma gin ma nongo tye i duny dong iyamo in dong iywe dong ci tugi donyo i kori. Ka omaki ci in bene dok aona bino iono mogo pi cabit adek nyo makato Inongo ni aona ni pe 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 ker ka dyewor nongo komi cwer kwok keken aya ki dong ka kare okato inongo ni cako jonyo marac mada eno ni kit aona ni eno en aye ka acito ki wa i aona piyo. I leb munu gilwongo ni tuberculosis ma kwidi ma kele en aye kwidi ma gilwongo ni mycobacterium tuberculosis. Tuberculosis tye kelo ayela mada. An abedo ka neno waraga mogo ma gicoyo ki paco ma acel ma waco niya kinongo dano mapol i Kitgum ma onongo gitye ki tuberculosis. Aya, gin oweko ripot ni eni man man obino gine dwe me dwe me abic mwaka mukato ma kipimo dano mapol ma onongo gitye ka ona ci ginongo ni o. gitye ki TB. Dong kom kare ni gitye ki kit yo me pim ma dong weko kingeyo oyotoyot ni dano tye pien kikwanyo en aona ni enoni ci en macine dong nyayo en gin DNA ma tye en i aona ni enoni DNA me en me kwidi ni eno nyo mycobacterium tuberculosis yeah ci weko dong kingeyo ni in itye kwede ento yo me pim calo tye bene ma kitwero gina pimo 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 ki kicubo i del kom ka okwot onyuto ni a itye ka ono pii ki dong nino awaco kipimo x-ray ki dok kitwero pimo remo bene ento enoni tero kare ento man ma kombeddi dong kitye ka timone ni en aye ka gikwanyo en aona ni eno ni kiketo i macin ni eni ci en nyayo en DNA ni eni weko dong kingeyo ni a gin two ni eni en aye two apiyo two aona apiyo. Ci dong kare ma gin gutimo dano i Kitgum gupimo dano mapol adada. Gunongo ni dano elip 3250 gitye gitye ki tuberculosis. I kingi enoni kinongo ni o tye dano 13 ma gitye ki two man ma kilwongo ni multi drug resistant ma te lokke ni maracce dok kenyo two nino dong dong pe winyo pe winyo pe winyo yat yat dong pe dong kadi bed ni yat dong nongo pe tiyo maber tutwal man aye gin ma tye ka kelo cwercwiny i tung paco kunu pien two aona piyo tye patpat cawa mukene magi ci nongo gurup kero ni tye ci twero lweny kwede o bene ma pe bene myero inong yat. Ento pol dano pien nongo cakke nongo goro tye myero onong yat pi dwe maromo abicel ka wek gucang woko. Ento ka dong inongo man macalo jo 13 eni ma dong bene yat pe tye i komgi mono dong peko pien dong myero gicak yenyo yat ango ma dok oti i komgi. Eno dong kelo dong lok ni weko wel treatment dong medde oko anyim dok goro pa latwo bene nongo tye ka medde dok myero kiyeny kwene ka ma gicwalo iye latwo pien ka eni ni naka yam onongo gitwero miyo yat ki gang kenyo ka dong yat dong pe tiyo myero dok kinen ni kicwal kwene ci myero kicwal latwo dok ka mabor ci mono duc medo wel wel weko dong gin ma bedo rac Two dong me medde ki nongo yat kore ki kore bedo tek pien myero ao ki gang kenyo ocito ka mabor i ot yat ka oo kunu doki ocak nongo yat mogo dong nongo tye kene pe twero nongo cam ci dong weko dong tic dok twero bedo tek loyo ki kenyo. Dong ripot ni eni bene waco ni Two me tuberculosis tye tye pol i Uganda mada ma kare ma gine en en report ni eni waco ni almost percent pa dano ma tye ki tuberculosis tye almost percent 40 kulu. Ma nyuto dano mapol mada tye twero bedo i category ma ma nongo tye ki two ma tye ki aona ma tye ka kobone nyo twero bedo i category ma ocako two ento kome olwenyo i kom two ki nyo tye i category ma two obwo i komgi two onekogi o ci dong burden me tuberculosis tye dwong gang mada. Gin oweko an oweko dong en tuberculosis dong obedo me agikki-ni me nyuto lok man me yat ka pe tiyo ci nongo lokke rac mada. Amito loko ne Tin bene pien cabit eni-ni WHO ocimo niya ki lok lok men ma me antibiotic awareness kun gitito niya ber mada ka dano otimo gin tek weki pe giti ki yat ata ka twoni tye ma koni twero cang labongo yat-ti nyo labongo capsule nyo labongo libira ci ber ka iyelle kwede pien calo calo kit atito kwede two TB ni twero cang bene ma nongo pe imwonyo kit yat mo nongo dong lubo kit ma gubu komi tye iye kwede ci yot kom twero bedo tye i cam ma in nongo itye kwede yot kom ma nongo itye kwede ka itye ki gubu ci bene twero donyo i kom two. Ento ka kit awaco kene ni gin ma myero gitim wek pe gilok en ni yat dong pe tiyo ni omedde Me acel en eno, pe myero kiti ki yat ata. Ber ka daktar aye ocoyo, in dong itiyo ki yat kit ma daktar ocoyo ni myero giti kwede-ni. Pien yat mapol ma kombeddi-ni dong pe tye ka tic maber tutwal-li, yat yang kiyubogi wa con. Yam nino ca lamegiwa Christine boko niya, Ka icito i ot yat ci igamo capsule mwony acel aryo keken ci nongo two ocango. Ento nongo kono ada dok bene ka onongo inongo libira aryo adek nongo two ocango. Ento kombeddi dong pe tye kumeno pien yat dong kombeddi dong pe tiyo maber tutwal. En oa pi lok ni o wabedo ka tic kwede o Ma ca kene bene nongo gwok nyo two bene pe dong bacteria kono gin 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 ma kwo bene gin yenyo yo me wene o ca kene nongo nongo yo me ngo me nen ni engol yat o wek pe oti dok ca kene ni Tye kit bacteria mogo ma nongo gin gitye ki kero en ma gin gitye ki kero dok ginyango gikato man ma dong yat oneko gin o. Ci dong in kadi bed itye ka miyo yat-ti, yat dong pe gudo i kom man ma nongo gin tye ki kero-ni ci gin twero bedo ki kero ni eno-ni. Ci dong i kare mukato-ni en bacteria eno ma tye ki kero ma dong weyo yat-ti gudoko pol tutwal. Ma oweko kombeddi ni yat ka in icito i ot yat mito kong pim bene kong ni ya yat-ti mono tiyo i kom two ni eni tiyo i kom kwidi ni eni ni ka tiyo ka dong wek kimini eno ni pien ka pe ci koni in iculo cente ni ci nongo kun two pe tye ka tyang pe tye ka cang. Yeah. Tic enoni i kom i kom wek pe wabed en ki bacteria ni enoni twero bedo bene ni myero wanen ni kong wageng wek pe wanong kwidi ni enoni me wi atir calo lengo pire tek tutwal ka calo TB ni yo me gengone en aye cam ma ka icamo komi yot mini kero ki dong peko ma tye gang tutwal en aye ni polle dano dok gibuto i ot nyo i ot acel nongo dano tye pol kadi dok kibuto kwede kacalo dano buto i peto kolo ci nongo dano mapol buto kenyo Enoni weko two dok kop oyotoyot tutwal. Ka lutino awobe tye ki otgi, lutino anyira tye ki otgi, lunyodo tye ki otgi dok weko dano buto ki deyo ma pe dok dano mapol tutwal tye i ot ento gengo bene two. Ki dong kom kare-ni Ka itye ka ono myero inen ni iruko iruko mask wek ka ono tye pa Pe obedo lakoppe. Eno-ni lengo ma twero konyo kaka pol gang wa bot paco kuca dano polle giribo ot ento wek kwo cam me kwo omedde mito ot ma gwok nyo ngat acel acel twero bedo ki ngo ka ma en buto iye i kitandane wek ogeng pe two obed ka kobo tutwal. Ci daktar angeyo ni pwony ni tye ka donyo matutut kit ka eni pien pire tek omyero kinge kit me gwokke i kom two eni ni. Ka ce ineno mot angeyo dano ma paco kwica ki covid keken ma obino ni ee aneno dano obedo serious i lok me ruko mask pien ka pe gine ci dano kwoni rweny woko bene ada. Itamo ni giromo applying the same concept me gwoko kwo pa dano bene kit ma dong obedo gwokke ki korona wek obedo ol to rate odok piny-ngi they can apply the same measure me gwokke bene ki two eni me TB ma tye ka nya i kin piny matek kede-ni. Kede there's a different way omiyo dano handling TB kede me poro ki covid. Atamo myero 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 wanenu yo ma ka ka atye ki leb mo ma iwaco ni sustainable way me me tic jami ma watwero timo kore ki kore nongo pud tiyo jami macalo ruko mask tiyo tiyo pi korona dok tiyo pi TB doki wangeyo ni i kare me anyim bitiyo pi two mapat pat. Aya medde ki kenyo lok me neno ni ilwoko cingi nyo iwiro cingi ki sanitizers nyo ki kine iwiro cingi wek wek pe two okop ki i cingi mono jami wabitimo pi kare mapol pud pire bedo tek tutwal ineno en ka wamedde kwede bibedo what I'll say sustainable dano twero timone ka gupwonyo gitwero timone kore ki kore kore you know ka ipo ka inongo two myero dok pe icit i ot yat nyo myero inen specialist mono jami ma pire tek ento bedo tek pien kite ni awaco ni the cost of treatment medde dong pien ka in gang tye wa i caro myero dok kong ia ki i caro ma romo mail nyo pyeraryo me bino wa i ot yat neno cost ma myero in ikwo en aye myero imak bac me cito i ot yat ka icito cawa mukene dok bene nongo cam pe myero inen ni ikwanyo cente me wilo cam ci dong cost of treatment medde. Yeah. Ento ka in igengo two ma pe inongo en dok is more sustainable, you know. So anyway, panelists, wunen ka ce lapeny mo keken tye bot daktar nen imiyo lapenyo. In ma itye woko kenyo kono pire tek ni inen ol to ka lapeny tye nyo comments ka tye co kenyo piny pien pire tek ni pwony ma gitye miyo tye nini myero inen ni ikwanyo dok gin ma pire tek pien kwo ki to en aye apokapoka-ne ka ineno mot pien TB obedo two ma dong orii Pe ocakke tye cok calo korona pud ocakke i 2020 ni TB ocakke wa con. Pingo tye ka nya i kin piny gubedo i ret ma lamal ki ret-ni? Tung kumalo kwica rette tye o matek ateka aye. Ngo ma weko two-ni tye ka nya ki ret-ni? Ngo ma myero kitim calo community? Olo to gin ma pire tek myero wan wabedo kun nongo wangeyo ni waromo ryemo two eni ka walubo gin ma daktari waco. Pi nino matin-ni watamo wakelowu daktar Acaya ka eni wek obin ominiwa pwony madok i kom two TB kacel ki antibiotics eni pien ka dong imwonyo yat bene dong yat dong cito dong pe tiyo two medde ameda dong two dong ongeyo ka dosing yat eno gungeyo angle-e ngo myero gitim ka ce gineno dong. Two dong pe tye ka cang kun itye mwonyo yat. Yat eni itye mwonyo yat ma tye kakare kece two dong ongiyo ki yat eni ngo ma myero gitim daktar tye ka waco wa kore ki kore ka eni olo to nen ni iwaco tam ma megi wek nongo wacito wunu kacel. Um, now daktar, uh, uh, adwok tal boti imed anyim wek imed anyim. Yeah, pwoyo matek mada. Yeah. Um, ma kong myero amed kor lok ma an awaco. Um, report me aryo ma an amito um, miyone ma oa ki i newspaper ma kilwongo ni Independent ma bene otito ni kit pim ma gipimo i Kitgum mwaka mukato-ni, mwaka-ni kitimo iye Amuru. Ci gunongo ni o dano 174 ma gunongo en i kare ma gupimogi. Man man otimme i dwe me abongwen ki apar i mwaka-ni eni. Ci gin gupimo dano mapol ci kingi gunongo ni dano 174 74 tye ki TB nyo two aona piyo. Dong gum maber yat tye yat tye ci dong gin guketo jo ni eni i ka nongo yat. Koko ma gin gitye kwede ene ni ki screening gin kinongo two ento I kin gin ma myero gitim me pimo TB ene me gine wek kipim korgi ene me menyone ki menyone ki maraya nyo X-ray ci dong X-ray nongo peke so pien X-ray konyo mada me nyuto pien nyuto kit ma nongo two dok tito ki dong two dong tye ka medde kwede ka two marac tutwal bene dong nongo tye ki nen loko i x-ray ento ginwoyo gubedo ka pwonyo dano ni dano myero onge en aye two kope ki Ka ngat mo ojiro ci two kope iya ki dong dano kit ma two ocake kwede ka icako ka aona aona ma igwok nyo ineno ni kong nyo iono remo ka dyewor lyeto tye dok bene kwok bedo aony ki dong ka ineno ni jonyo tye, ci myero inen ni iyeny yo me nongo yat con pien two-ni two ma ka icako con bene weko konyo konyo kor daktar wek yat omake ci dong gin ma pire tek-ki mito yat obed tiyo pol kare nongo yat tiyo ento tye ka tutwal ni o nongo jo ma nongo dong gitye ki two ma dong gwe yat o dong en onongo tye ka kele gin ma weko two pinye tye ka medde en can ma dano tye kwede Ki doki, tye two mogo ma weko dano bedo goro, calo two jonyo. Two jonyo weko dano bedo goro, kero pe, pe gitwero lweny i kom two, ci weko two medde. Yeah. Now, Ento, Daktar, angeyo yeah. Iwaco pi two jonyo eno bene. Now, Yeah. pien ka ineno mot, dano ka dong guneno pien two jonyo ka ka iporo ki en ono piyo iwaci ono piyo bene jonyo dano. Eh, Yeah. ingeyo gang kuca dano lworo en stigma ka dong guneno ngat moni kome dong tye ka twilo atwila kadi bed ni ono piyo nongo pe kilim lworo moni bedo tye ni ah, an pe abicito iye pe gimiya yat dano bene cako tingo toko dong ya ineno ko kun nongo ca mukene gin tam ango ma in iromo miyo bot dano me kit magi pien eni ni um, ca mukene nongo two ma cango bene kadi bed en moni ma pe cange bene angeyo ni yat ma kare tye bi dong ka pe gin ma dong romo jingo ga kode ene nyo weko pud romo dok i normal life. Yeah, apwoyo penyi. Atamo gin ma myero dano onge matek ni bedo ka byek abyeka ni o ngadi ni eni nen calo tye ki two jonyo ni pe ber kom kare dong itwero cito ipimme ci dong kadi wa i pwony ma an apwonyo cabit mukato ma nongo aloko lok kom two lang Anwoyo mada lok me pimme con wek inong two ma pud pud peya onya tutwal. So pimme pire tek mada ka in ipimeo wek iniang man nyo two aona piyo, man two jonyo nyo two mukene twero bedo tye bene ma kelo jonyo calo kit ma ineno ka itye ki two olang-ngi nyutte ki jonyo. So myero kipimme dong. Ka marac gang, dano ma tye ki diro i two mapat pat ni nonge ne tek. Ento in ka icito i ot yat, kadi bed icito i ka ma laboratory gipimo ma kineno ni a remo nyuto ni a pe tye maber tutwal, mini yelle matek icit i ot yat madit wek inen daktar kunnu wek kiniang ngo con gin ango ma tye pien two mapat twero nyute ki lyeto nyute ki nyute ki jonyo two mapat pat you know twero nyute kumeno mito dano ma nongo tye ki tiro mupwonye kadi bed dong kit awaco kwede ni ka dong myero icit inen daktar mono dong wel ma myero in icul dong medde ineno en gin dong dano lworo lworo eno dong pi yot kom myero ikar cwinyi icit inen wek inong gin ango ma tye ka timi dok inong yat ango ma twero lweny ki two ni pien ka iwaco ni itam gi ni oh atamo ka amwonyo capsule aryo mo ci abedo maber ni ci dong Ene, ene. koni dong imwonyo kwer bene Wan dong watye iye. Yam yam macon nong watimo we a lyeto moni tye kong kaci nong capsule konyo ni pe twero. Professor. Angeyo, angeyo, daktar, kit gaya ni bene ka ineno mot pud timme, pien ah, ngaro mo acel obe, obe waco, obe wacce ni ah, lok me cito ka pimme con kono nga gini pien ingeyo dano compare daktari ki ki mekanika me mutoka gini. Ma kadi tye mutoka mege ma bal pe iye waya ko nen ko nyo loka oil keken. Gubicito giyenyo gin mo ma bene peke nongo ca gwoko giwacci gin mo wek wek ne ecul madwong. Now ngat ca owaco ni aa ingeyo daktar ka icito bote kit kome yot ka iwek gupimi gipimi koni iwaco ni aa ineno peko tye ka moni kany peko tye ka moni kany ci kit lworo eni giromo manye i cwiny dano ni jo ma poro daktar ki makanika dong gubedo ni dong ka icito wek nongo gijog cene ki boti kin me a ni a ki twon bil madit. Ingeyo pire tek kere bene dano obed ki ngec i kom ngo ma tye dok pire tek me dano olonge ot yat no cit ipime kadi nongo komi yot tam ango ma in iromo miyo wa kenyo pien ka dong jo mogo ocako poro daktar ki mekanika woko eni ci dong tye ni dano dok Ya, apwoyo penyi ni lok lok me wel wel yat nyo wel pimme lok lokke pire tek pien tye ka yelo dano mapol. Ento gin ma angeyo atir ni pol pim ma gipimo ni nongo tiyo kore ki kore ma nyuto bene kit two ango moni ma tye ni. Dok pim gipimo kore ki kore nyuto kit kwidi ango moni ma tye ka kelo two ni. Ki dok nyuto bene yat ango ma romo tini. Mono dong weko ni ka in dong iculo dok pi yat moni ni de iculo dong pi yat ma nongo tiyo i kom two-ni. Pe doki ibedo ka byek abyeka ni o kite wa ni o ko amwony capsule aryo ni kong tiyo ni ineno. Nongo cakke ni pe tiyo. Ineno. Yeah. Tye tim ma in iwaco ni tye ka time kite iwaco makanika ka in itero ni kilok moo koni gipimo ginongo bal aryo adek mo ma koni dok twoyo dogi o doki medo wel bene ma Yeah. cawa kene gwomi tye iye. Pe amito kong nyo ngono dog gine makanika pien an pe a makanika. Yeah, yeah. Panelist, ka tye lapeny me ken tye pa daktar neno omiyo wa cawa dong tye ka cito wacok o bene i agiki but ma pud peya wacito i agiki ol to myero wawiny tamgi botwu bene ma lube ki pwony pa daktar. Um, luramo e, lapeny ma tye pa daktar onyo mo ma iromo medone i kome ka daktar tye pien daktar tin tye ka miniwa pwony maber adada madok i lok kom TB kacel ki antibiotics. Eh, tye da. Itye winyo? Atye winyo, atye winyo. Okay, apoyo, apoyo jal Jimmy me mina kare me medo ne madok i wi lok pa daktar. Almoro wun weng wun panelists ma wutye ni wa ki daktar apoyo apoyo dok apoyo apoyo pi lwak weng pi pwony ma itye pwonye ki dano. Lam, ah, cabit okato ipwonyo lok kom kidney oweko kadi wa an bene dong kobedo acako niango ni ka tye jami mogo dek ma icamo madwong ene ka idhi dok iwaci imedo iye kado ni dek ibot in ka iweko imed kado ca enoni kado-ni enoni dong dok doko rac pe loo ma myero odony adonya i komi straight ci bedo ayelo i kom kidney gi ki liver gi ki ngo gini. So, atye ki pwoc madwong pi pwonyo jami ma kumeno manyen. Tyen eni lok kom en antibiotics awareness ma kitye ka mwaka ni eni ki declaring kit ma daktar owaco kwede ni enoni en aye tam ma an bene amoko ni pien ber ka ityeko antibiotics ka kimini pien ni nongo en dong en two moni mubolo komi ni pe myero okato ki i komi weng gin eni cito ryemogi weng ka odong ci kuce ci dok nino mo dok dugo cen ci nongo itiko bedo ngat ma goro pien ni in nongo pe itye ka tyeko yat ma kimini ma daktar omini ento ka odoko ni yat eni me two TB ni an awaco ma cwinya yom ni i lobo calo Uganda yat eno ni tye ka weng Ka in itye i dye kal mo ma ibedo iye ibedo ki dano ma iwinyo ngat eno ni tye ka ono ca weng pi cabit adek ma ono eni pe tye ka dok dok bene pe ka ket wac ki ngat eno ni yat aona tye me nono jo ma dong gitye ka tic ki National Health Ministry me Uganda ki gwok jo ma health WHO Dong guketo dong piny yat eni tye me nono aya pimone bene ka itye ki two aona bene tye me nono te lokke ni ka iwinyo latin nyo ladit mo tye ka ono pi cabit adek latin-ni enoni myero oter ka ma nyo ladit-ti ocit i centa wek kimini kipimwu ka two tye ka two aona tye wek kiminiwu yat wek ngat eni ocak mwonyo yat ka kinguko con iromo bedo i kin rom yat me dwe aryo dwe adek ento ka iweko orii ci kiminiwu yat ma nongo romo mwonye pi mwaka acel kulu dwe abicel ma cito wa i dwe abongwen myero bed ka mwene jwi jwi me ka dong peya nongo akono olokke olokke dong odoko kwidi matek ma dong pe kit ma daktar owaco ma dong pe iwinyo yat Nongo meno nongo aa ni oriyo ariya i komi ci gin ma an ma nongo amedo i wiye en ene keken ni apwoyo gire country macalo Uganda kombeddi pe tye latin mo keken nyo ladit mo myero obed ki two aona pien yat en tye me nono eni bene pe daktar mo centane bene tye mapat Icito calo Kampala kenyo centane tye madwong ata kadi wa Gulu bene centane tye me pimo two aona. En ene gin ma atye ka medde hope ni ngat mo olo kong biwinyone ci bitamo pe myero icul yat ni pe icul acula. Ki bene dok yang acon yang acon dano onongo gibedo i gang acel ma nongo two aona bene tye ento two aona eni pe gikobo tutwal Pien kit ma yam acon dano bedo kwede ni nongo pe kitiyo ki jami calo plastic cup gi glass gi ki ngo ngo gini yam onongo kitiyo ka wal abiwinyo wa con ka angeyo titone mada gwok mego koni konyo awal ki wa pe kobo two awal en kalabac ma dano tiyo kwede pe kobo two ci inongo ni kadi ngat ki two moni omako two moni pe kobo an pe angeyo pingo but jami meno ma jami ma yang acholi yang tiyo kwede ki dong wiya po yang ma watino kiminiwa yat kalatuc pot kalatuc bene wamato. Eh, eni kong konyo ka inen ni pe iromo cito ka tero latin moni pe ki kare me tero latin moni i ot yat nyo pud itye ka yenyo cente me transport me boda boda nyo ngo gini. Romo minigi cwiny kalatuc, eh, yang wamaro cwiny muyeme, cwiny mucungwa, lemon ma pud cwinye nongo pud leng. Atamo ni yat gang kwija. Ento anongo ni kit ma obedo Jimmy bene owaco kwede lok me stigma ni mechanic gi nyo ki two matek-ki, jo ma tye ki jo ma tamo ni gitye ki two matek-ki gidec yat i ot yat kadi ka gitye ki aona. Tyen aona ma ka ber daktar romo titone maber aona polle ka itye ki two matek-ki ka aona omaki aona yubo neki ki two matek yubo neki. Ci te lokke ni Ka icito i ot yat wek aona ni ocang, ka dong kinen lok i kom two matek-ki, an pe iwek lworo dano weng oto pe te lokke ni ka in itwo ci ito ki two enoni nongo in dok itimo bal madit ma myero lawic omaki. Lawic myero pe omaki ka gwoko kwoni. Myero in ikat woko iciti pien aneno lamego mo onongo tye i Kampala kenyo ci buro allergy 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 Ma ono ni itye i jony ajonya, aono ni pe tye i cito ka mo, dano weng lworo bedo i ngete lworo. Allergy, allergy, kare man tye ki TB. Ci bene opwoyo lacwec ni Lubanga mere ogwoke. Ci ci an pe abimedo madwong tutwal. Ci kong obedo kong dong agiko kumeno. Jimmy, apwoyo. Bedo to, bedo to, bedo to Larama. Uh, yeah, uh, lok me ona eni, ona kono TB kono ono ber ning kono en kede ono me kede allergy ni weng tyen lokke nongo tye daktar romo konyo in i yo mo keken ka inen ka mo ni en tye marem pe dok ibed kong ikuro akura um, ngat acel ma tye coyo comment kany wek aneno ma pud peya agen daktar wek amiyo bot in bene um, tye ka waco ni Lomudwa Lomudwa tye waco thank you uh, Dr. Caesar for taking your time for, the, for this topic called TB and its prevention. My question is, sometimes our women take their own time to deliver babies by the, by themselves. May you discuss this TB in T, TD is bad or may be good based on cleaning or less. Pe angeyo tutwalle ka ce lapenyi tye direct nyo ka iromo formulating wek obin ma gin daktar. Ber, atamo gamo, atamo agamo ma en penyo ni gine mon ma gicolo lutino keken gini. Yeah. Myero awacci ni kadi wa i Acholi mon pe colo lutino keken gi. Nongo tye ngat mo gwok ma i kin gang ma lacolo. An an kare ma an abedo ka kwan-nu dana obedo dano ma onongo gingeyo ni lacolo. Ci yweyo ma nongo atye kibino ka lwonga ki dyewor ni a dako mo tye onywal ci dong nen calo kor latin pe ya okati. Now, dong dana dong wek in in mene ko ibin dong waciti. Aya, ci dong kare mo wadonyo i ot-ti, dano ocito ci dong ocako ticce dong. Pe ogudo i kom dako-ni ba ento obedo ka lamo doge ma kun waco ni, ah, ladit kat woko. Ladit en ma iwaco ladit-ti dong en kitye ka lamo doge wek kor latin okat to woko. Ci lwoko ki cinge ki den ma nongo timo ladit kat woko, ladit kat woko. Ah, ci an dong aneno, an awaco, ah, gini dong, ka ladit-ti dong dek kato, ci kong an myero kane apong kong i min latin dong ojingo, ka i min latin dong ojingo ma dong omako likwik koni dong ladit pe romo kato myero ocit wa i ot yat. Ci an man aketo cinga me pimo ka ma me niang kit ma i min latin tye iye ni o ladit otugi poto otugi poto ni pop okato woko dong ineno. La a nino me oruko ni dong aneno dong ka dong gikelo rec dong nio an myero acam rec dong me me tic maber ma an atiyo ento Wek gin ladit ma okat woko. pwonyo nino nino ni me neno kit a gine dano macalo lajolo me i tekwaro macalo dano timo. Dong dano pe nywal kene myero myero dano obed tye me kore ya. Pien koni ka onywal myero ngat mo mono ojol latin doki nongo kingolo pen latin ineno ma pire tekke mito kingol ki liri ma pud peya kingwedo ki lwet pien pien pen latin nongo pud tye twolo adada ka in ingolo ki liri ma nongo kibedo angwelo ki lwet mono dong meno en en kwede tuki donyo ki i pen latin ki kodi kita wolo latin loko ineno pol liri ma myero giti kwede myero obed liri manyen ma pud kikwanyo akwanya nyo kadi bed magac magac myero obed magac manyen ento pole myero giti ki liri ma nongo pud kikwanyo akwanya peya gitiyo kwede me ngolo pen. Lum bene onongo kitiyo kwede ku daktar. Eh? Lum raa moni onongo kingolo ki Oh, pen. raa. Yeah. Ah, raa ni eno ni ya ange angeyo ki angeyo wa Those raa ka in circumstances ma lyedi peke. twero bedo bit ma twero ngolone bene. Yeah. Eh. Ah, en ento raa obedo lum. Gin ma tye i kom lum in pe ingeyo. Ineno? Yeah. Do, Ma pire gin oweko pole wa waco ni giter lutino i ot yat-ti pien en en te pen enoni ba two donyo iye yot ma pe tuko oneko ni ma ma pud en kingolo angola ni kwid donyo ka kenyo ci koni nen giwolo latin loko. Pol lutino to kadi wa i ot yat lutino to en pi gin enoni neno. Yeah. So, in ma itye woko keny, odwa angeyo ni iwinyo lok pa daktar maber. Mon weng ol to myero onen ni ka kero me cito ot yat tye, nen ni gicwalo ot yat. Ka kono i kin gang, lucolo tye i kin gang kenyo ma nongo olo to kipwonyogi, angeyo gipwonyo dano i kin piny dong gubedo ni olo to i village acel acel ngat mo tye ma romo miyo kony i yo man ka ce nen arem tye pien pe opore dako me nywal kene nongo tye eh, Jim, timo Jim animal be. style dong gikayo pena kayo eh. Ah, en lucolo ni be kong wek dok akel lok i komgi. An ono dong ticgi dong Dok gweno lok dok gweno dong. En eh. ticgi dong gweno dong. Eh, ca weng dong ka kinywalo latin moni dong gweno, kitingo gweno dong. Dikala lacolo moni dong No, pong ki tiyo gweno. tic maber. No tiyo eyo man wun ka jo nursing No, tiyo ot tic yat e maber. kiculo mucar ko. En dong, Wun eh, ot yat ci e dong, kiculo mucor jwero ka colo eh, ko. ci dong dako moni tiyo moni ki nget gangwa onywalo gire kene ki dyewor do ol en pe ki gweno onywalo gire ki gweno onywalo Lacolo moni dong obino ni en kadi dako-ni onywal en pud emito gweno pien en lacolo me oryo. Ite Ai, neno o- eh, oloko dong ba olo nyut. mere aniang mere lokke ni eh, ka dong ngat mo obino miyi kony in bene miyi kony po Eh, kony ma kimini pien ngat eni ngeyo kit acolo wa i mon nywal ki mon wotgi-ni Ento angeyo mere ni kiculo gwenogi, kiculo kom nyo imiyo bongo bene nyo imiyo jami ma kumeno-ni. Me lok me ada bat ber ka lutino kinywalo i ot yat nyo ka mo keken maleng. An kit ma yam acon onongo kipwonyo dano lok me lengo lengo wek jami kadi gang maleng lutinone bene pe tiyo atata lutino ma gibedo i gang maleng. Ci an pe dong abimedo madwong tutwal awek kumeno. An angeyo ni angeyo ni ber opore opore ni wek nongo gin pien um, kadi wa mege mapol kwogi orweny en i kare me nywal ene pi nywal i kin gang Yeah. um, pien nongo ca me nywal uh, remo ony mapol tutwal uh, ki Yeah. complication mogo romo bedo tye ma ka i ot yat olo to nongo percentage nongo tye odok piny me rweny pa kwo. Kadi bed bene pud tye i kin piny gire dano kwogi rwenyo i ot yat ngagi ni ento nongo pe dok rac tutwal i kin gang is at high risk nongo pe opore tutwal. Ka inen kit ma tye ka timme nong kare me cito i ot yat. Lamero bina, in dong io gire wapwoyo bino aneno io lacen manok ki wai ladong cen kon maro pii mugede pud pe walilo tutwal gire cawa dong ocito bene. Wajoli pi nino matin-ni. Ber apwoyo. Ber. Amoro dano ducu timo kica. Loyo wa mony co matek adada. Ah, So bala ko. pe dong tye ka mine wa kare but I thought ni kadi bed dong ao ma nongo tye ka winding up pe balo. Nongo Ah, aneno bala. wu bene. Mm. Iya, iya. Ah, ber, ber. Ah, nongo watye cito ene i lok me yub ene me ah, ono pio, ah, ono pio, ah, nyo TB kit ma lemme gin. Ah, Tye antibiotics ma daktar bene dong opwonyo pwony dong iye dong me wacoko i agikine. Uh, Pascal, no in pud pe wa itam ma mego twal lok mukene. Imiyo me tam lok me ngolo pen man ki lum ma gigeto raa kono eh, nyo pupwec lum kit lume tye but Pien pien Yego gilwongo ni keto cinge ko weko lok eno ko. nga eh, mami tye ki Yego cema tye keto cinge ci keto lworo lworo wa i labe keto lworo elo lworo. elo wek kineno maber mami mami bin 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 iwaci bin iwaci Na we ko atitwu kit ma giwaco ni dako dako nywal ki gang rac dok bene mito pe ngat moni bedo kene. Ada bene I kare mo nebana watye ka cece, ci arem ocakke o, ee, arem ocakke ci cware bene pe, cware ocito i gang tic. Eh, Mm. ci dong an aye dong atye. In dong Mm. iye ba, wa nyaka yang ki bene ya acolo ngati mo. Aya, Mm. an dong aringo acito kuca, Dong pe romo awaco dong ating alwongo mutoka wek dong giter pe dong pe latin dong kato akata ci dong wadok i ot dong en dong latin otugo poto okato woko latin opoto woko an dong akwanyo dong gin atwe gine uci pien ni wek gitwe peno ba ka gingolo atwe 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 uci acel ka dok atwe tungcel ka dong angolo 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 ki gine dong ki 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 i dyere kono yat ci ingeyo angolo ki ki lidi mere ci pen dong pen dong okwero katio dong ci yam ki gang kiwaci ka iketo itingo dako iketo i wi kidi ma pen okwero kati ci pen katio maber poto weng ci an aringo woko ci atingo got kidi mo onongo tye en kidi man blok blok ma en ma cementi-ni ageng geng abino ci aketo anongo min atin-ni adyelle acelle ajingo koma atingo acibo pien wen iwuk woko aweya aya aloko atumo adoko twon ajwako mo ki pwony ki pwoya pwony mo cwaro bino wai pe aye min karama ngo ma myero atimi pe ange ma kunane in pe gin opeke ange be pen latin be ma ko be dong bedo otwere maber bedo alenga latin opuke pen alenga ange ngol Iyubo latin mo obedo bworo en. Akonyo dako ni onongo ngato pe wadoko twon wat mo ma konye be pe. Nywal ka keni tek en keni tek mito olo nongo ngat mo tye. En aye yang kite giwaco ni mon nywal ki lawote ni wayo. Eh, mon nywal ki nyeke do, dako nywal ki nyeke do. Eh, opwoyo adada daktar, opwoyo pwony, pwony obedo maber adada. Yeah. Yeah, ma pud pe wacito bene uh, mabor twal. Uh, ngat acel ma tye ka miyo lapenye pe ange ka lapenye tye ngat tye serious i peny eni nyo ngat atitidi pud iyo. Tye wa ni what can baby eat after What can a baby eat after baby came out in the into the world? Ah, Eh, dong pe angeyo kit me agam kwede, but This is a serious question. Gami maro cak. Gami maro cak. Gami I maro think cak tutu. I think Mon latin ka pud tidi in pe iromo mino dek pe iromo Eh. miyo dek oringo myero kimi cak pien en aye nongo gin ma romo romo um, romo romo camone um, dong um, lutino kinywalogi ko ki ka ka le mono iwaco that instinct ni no now le now lebe now now doge hey dong mine ka ka ineno latin lao doge mine dong keto cak i doge eh dong now ineno cak cako cako mol bene miyo dok dok cam ki latin. So. Yeah. So anyway, ber ber daktar. Pascal, wek dong wabin bot ka dong wacit bot laminwa Robina me ka wacok o i agikki dong kirini. But ke wac tam ma mege me agikki me ma waneno kite tye kwede dok lok ka pwony pa daktar tin. Pascal, irwenyo? Ilingo kadi imoko amoka? Robina, in be loko ko? Robina bino, bino. Kadi ka ka gin wun wuloko namba namba. Ah, in ka iloko. Amito penyo. Eh, amito penyo no daktar pi lok ka gene TB ni ka ityeko doses gene ne dok dugo nyo dong pe dugo. Atamo gine, Christian otito maber mada ni tye yat kombeddi i Uganda. Yat gin oweko yat tye ni pien tye funding ma gilwongo ni global fund ma a ki i UK kany ma miyo fund pi wek kilweny i kom malaria, wek kilweny i kom HIV, ki kilweny i kom TB. Ci dong yat kit ma Christian owaco gini yat inongo me nono kadi bed ka iwaco ni me nono pe me nono pien ni dong kiculo pire dong. Yeah, funding ne a ki bot gamente me British. Cente ma kilwongo ni Global Fund. Yeah. En aye dong guculo dong ma nyuto dong pe myero dok kipeny latwo ni acel ni a kong dok imiya cente mono dong bedo dong you dong goba dong. Aya. Yat kombeddi ni ka in icito con ma kinongo two con ma dok bene yat tiyo kimiyo dwe aryo kimiyo yat angwen. Yat mo kilwongo ni INH or isoniazid ki dong yat ma kilwongo ni rifampicin, ethambutol ki pyrazinamide. Gin yat angwen ma kimiyo pi dwe aryo. Gin oweko kitimo kumeno pien ni kimito ni kilweny dok i kom two matek-ki wek kadi bed ona tye nongo dong yat dong oneko gine. Kwidi kadi ya kadi bed ono nongo dong kwidi pe iye ona ni kadi bed ijiro nongo dong kwidi pe iye ento dong myero gimini yat pi dwe abicel wek dong onek en moni ma okanne o i komi ni nongo oneko weng ci dong ka yat tiyo i dwe abicel-li nongo oneko two weng peko tye ni peko tye ni Pol dano ka omwonyo yat dwe acel aryo wek an kong dok adok gang dok ka acipur kong ci koni nongo oweko oweko gine o oweko mwonyo yat o yeah mono dong weko two ka two kan dok i kom koni ka dong odwogo cen dwogo en calo en two mogo ma nongo dong gingeyo weyo yat-ti nongo dong gin gin dong gunyako dong. Koni dong bino dok en ni imedde en ki yat acel-li mogo dong nongo pe tiyo maber ci dong dok myero ki mini yat pi dwe abongwen nyo mogo bene i mwaka acel kulu neno. So gin ma pire tek ki ket cwinyi kal doki nong yat-ti ko dwe abicel-li cango wek dong ibed ata pe dok ibed ka lworo nyo ni two tye dok i komi. Yeah. Oya. Yeah, so daktar opwoyo to opwoyo to. Laminwa Robina, angeyo itye ki ngec ma ma dok i lokke TB nga gini in dong yam dong ineno kit dano gine kwede tam ango nyo dwan ango ma romo miyo bot lwak pien eni Wanongo ni pire tek omyero kimi pwony ka wa pwony mitte iye pien twoni tye ka keto i kin piny kono nyano dwong dong ma konye pe. So wajoli dok ka iye akwed kare me jolo in dok kong fresh iye. Okay. Ber gini. An apwoyo jolo an. Amoro wun ducu ma tye panelists ma tye kany ki viewers ma gitye kombeddi-ni. Mito dwoko pwoc tutwal bot daktar me bino me miyo ngec ma pire tek ma lubo lok me two ma nongo Tye ka yelo dano mapol tutwal gang kome ma tye ka nyayo. Kadi bed ni agamo adonyo ki i kore ento angeyo ni pwony mabeco adada ocito woko ma bene alego ni jo mukene ma pe gunongo kare me winyo lok pa daktar nyo guo late kit an ao ni program megwa pol kare nongo tye recorded ci pud waromo dok waneno wek wawiny lok me pwony mabeco eni ma tye ni ngo ni yat mukwongo me konyo kwo pa dano en aye ngec ki ngec ma daktar oloko pire tek tutwal ni wanenu ki wang matut konyo paco ngo ni wan macalo wan kaka Acholi wamaro lok me gwoko dano tutwal ka two tye kare tyen ma Ebola obedo tye otyeko dano pien kadi wodi nongo kome lit Kalca ma megwa pe ye tamo ni ka in pe ibedo cok ki ngat meno-ni, bedo calo nongo in latwo pe kimito in. Ci pol kare nongo ni two gape oyotoyot dok nyane bene bedo oyotoyot. Ci omyero dano gunen matut tutwal ni in latwo ki itye. Cit i ot yat wek inen kit two ango ma tye ka yeli-ni. Ka icito con ber weko cangi bene pe tero kare. Weko two bene pe bipoko ki dano. Ento ka in ibedo ma itamo ni myero ibed ka cerone acera, two tye ka nya, cerone bene tye ka dok, tye ka poko two ki dano mukene ma gibino ka neni, nyo i gang ka ma in itye ka bedo iye itye ka poko two ki famili, ci nongo eno pe gin maber. Ci dong legana tye ni jo mukene ma gitye paco kunu wubed ki wang ma twolo. Me neno ni ngec eni kipoko romo kin dano. Ka in ngat ma tye ki yo me winyo pwony man, kwang lokke ki ducu bot jo mukene wek gin bene gubed ki dong gin ma alego ni lutwo ma gitye ki TB gin ni yat tye ma gimiyo me Timo wunu ber kong wutyek mwonyo yat, pien yat ka imwonyo ityeko ki yo, nongo two pe ocango dugo cen mukene dong ma dugo marac adada. Ineno, bedo calo ngat ma ka ocito oneko mac i ker ma iniang mac dong oto kara mac pud okur kunu pien kun bino cako bedo buru cito mako ker. Piny wang bino wa gang. Pien two eni ma pe ocam-mi cito camo in laling aling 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 pien dong kare mukene daktar bino ni nongo dong otwogi ni obale Ineno? Pire tek tutwal ni wawinyu lok pa daktar waketo wunu obed i tic wanenu ni paco obedo maleng lok me covid pud wakato ki iye. Cwiny dano myero gilwoko, gang myero obed maleng ki ngo. En kit yo ni eno myero pe dong giweki, myero gidok gin komwa me gwoko kwo ma megwa. Ineno, pe gikur ni kong gin mo marac ka dano ocak yubo ot, eni pe gin maber. Myero wanenu ni paco obedo maleng wek lutino ma bene dongo i cingwa gidongo ki ngec ni wan naka nyo wadongo gang leng. Lapwony calo batwa dyekal nongo iyweyo maleng wa iteng gang yen bene pe ito pe ito iwiye ka yengone tye yat mo mabor ma tye ki tol iye ma irwako arwaka i kom yema ci igwero ki i ma nongo ka dano obino in won gang ibedo ki awaka maber pien Tye i gang tye maleng lutino tye bene pwony tye muromo. En aye pwonye eni yo acel ma myero ki nen ni ki gwoko ki kwo me mege. An lok mo tutwal ma aromo loko ne pe tye pien aolo tyen ento manok ma an apok kwede bot lwak en aye ni ki gwok neno bed tye pe ki cir two ki gang pien cir ne ki gang nyayo two dok kelo peko bene ka dong two Ci an apwoyo tutwal apwoyo wun jo mukene ni ducu ma wutye me miyo kerowu ceng adek ki ceng adek me bino ka winyo pwony ma pol kare nongo tye jo mukene mapol i kinwa pe tye jami mapol tye me diyo wan jo mukene ocito i cafari jo mukene gitye ki yub, jo mukene tye ki yub. Ci angeyo ni bene ma nongo pud cabit manyen pud pe otum nyo dwe manyen ocake wan weng watye acel. En kany ni apwoyo tutwal adiko kaka kany. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal ominwa. Um, wacok ore i agiki, kit ma bene awaco kwede cawa dong ocito ma ocito dong. Now, ma pud peya wacito i gikone, cabit manyen wa ibino kany ki yub acel ma wan nongo bipore dok nongo birwatte ki wan luo bene kit ma pol kare-ni. Pien yub ma wakelo kany i kare pa luo obedo gin ma ol to wanene ni pire tek dok ol to miyo pwony dok konyo kwo ca mukene. Gin ma nongo tye ka timme i kin gangi, gin ma tye ka timme i but lobo mapat ma nongo wanongo ni ka ce pe waloko iye obed diyo wan leb wan Acholi. En gin ma okelo olto i tar pa luo kany ci wanywako kacel bene tam ma megi pire tek imito woko kenyo nyo pwony ma megi ka ineno tye kwede bene bino atir bote iwaco wa ni aneno pire tek waloko gin kit man weko olto miniwa bene topic ma myero wakel bot lwak. Daktar, ka dong wao i agikki-ni, dwan ango ma romo waco bot lwak me dolo te yub matin wek wanenu kit ma waromo pwongone kwede maber? An apo i lok mada ma panelists gubedo ka miyone ma rwatte ki tam ma an abedo ka miyone-ni. Tutwalle dano oniang ni yat me cango me lweny i kom aona piny tye, ci dong me bedo ka kanyo aona nyo me bedo ka kanne akana kwede mono pe ber pien weko ibedo ka poko two nongo tye ka nya bot dano mukene. Tim ber iciti wek ipim dok inong yat. Dok yat kaeni nongo mito imuny kit ma daktari ocimo pien ka dok imunyo leja aleja ci nongo koni in itye ka kit ma ywayo moro ki lakala kidi-ni koni nongo in dok iywayo peko mukene pien koni kwede dong weyo yat-to ci in dong kong itye ki two ma dok tugi donyo marac i komi kelo goro dok twero kelo wa to. Ki dong kombeddi daktari tye ka goyo duru matek mada ni ni dano myero guniang ada ni kombeddi yadi ma naka yam onongo watye ki gen i komgi ni gin gilwenyo i kom two-ni pol kare dong pe tye ka tic maber mada. Ci dong naka yam onongo wel yat dong ber nongo welle nok pien nongo inge ni tiyo ento kom kare dong nongo en polle ma welgi nok-ki nongo dong pe tiyo ci dong polle myero icit yat ma dong welle lamalo tutwal oweko wel me ot yat tye ka medde ki dong ma maracce bene ni dano tye ka to ripot ma a ken ki i Ministry of Health me mwaka 2021 waco ni dano ma romo elip adek kulu guto en pi lok niyo ma yat ma pe tiyo pien gucito ot yat two guketo gen i kom daktar ento nongo yat pe tiyo naka yat ka pe tiyo kelo goro kelo to ripot waco kene ni dano ma romo alip adek kulu guto pien yat onongo pe tiyo. Lok eni tye ka medde two man ma kilwongo ni malaria ni bene kombeddi ni tye yat ma gitiyo kwede mogo dong nongo pe tiyo bene ma nyuto ni dano ma tye ka to ki malaria ma pien yat pe tye ka tic dong oo dong alip alip abic kulu ma dano ma tye ka to pien yat pe tye ka tic. Ci lok wa daktar tye ka goyo duru mada ni lok man me resistance ni pe obedo lok aboka, pe obedo lok goba, lok adada eni. Dong ka in itye ki two, nen ni gipimo niang ni o yat ngo ma twero tic ki two ni, en aye dong iti kwede kit ma nongo kicimo ni. Wek yat okonyi pien ka yat pe tiyo myero dong kiyeny yat mukene ma nongo wele dong nongo okato kare ma nongo pe in itwero nongone. Yeah. Ci dong tic eno-ni, daktar daktar tye ka keto ne kadi ba i Gulu, tutwalle i Gulu Hospital ki Lacuk Hospital, kibedo ka yelle mada me pimo, me niang yat mene ma gwok nyo nongo tiyo ki yat mene ma dong pe tiyo. Ci dong gitye ki record eno-ni wek dok gipwonyo daktar kare ki kare. Ento angeyo ni pwonyi enoni peya oo i kin ludaktari ma gitye i health centers nyo gwok nyo daktari mogo ma tye calo i Kitgum nyo Kalongo pien tic eni pud kitimo i Gulu ki Lacor keken. Wamito wayelle wamedde kwede wek pwonyi eni omedde wek daktari ka gicoyo yat-ti kun nongo kingeyo ni eni tiyo nyo pe tiyo pien ripot ma nyuto ni dano tye ka to kun nongo gumwonyo yat ma gugeno daktari tye ka timme pien nongo yat pe tye ka tic kadi bed nongo kicoyo kadi bed nongo gumwonyo ineno. Dong gin ma pire tek dano oniang ada ni ka tye two moni ma gwok nyo twero cang ma pe mito yat-ti ci dong in pe kikanyone wek icang ento bene ber ka in ingeyo kong ki bot daktar ni man two ni eni two ni twero cang ka in dok ibedo kwede kun nongo two tek nongo aye ci kong awek kuman kong. Ber tutwal ber tutwal daktar eni pwony maber dok tam maber me miyo bot lwak neno matin madok i lok pa two nyo yat ma pe tiyo eni. Now in ma itye woko kenyo nyo in ma itye paco kwica angeyo pol dano ka two matek dano ringo cito kemo Kampala dano myero gicit i ot yat madongo Kampala nongo wel kunu bene ca mukene ot yat inongo ni buto nino acel keken nongo tye wa i million ki wiye wek nongo ibut ot yat moni ci diyo gire ada lutedero. Now pi ngec manok bot dano gang kwica ka ma giromo nongo kony iye ot yat me cito wa i Kampala kuca gubedo konye pe Teresa Ayiko International Hospital ma tye Atiak tye gubedo ni ka tic dong ma kiyabo tye ka tic dok tye ma romo mini kony i yo me two mapadi padi lawor maco kit awinyo waco lokke dialysis weng tye kunu ma ka ce ineno itye ki peko ma kit man icito inongo kony man kunu weng ot yat en International Hospital eno ma tye i Atiak ingeyo ka ce gin pe ingeyo gire pire i ada wek iyenyo i bor piny. Eni obedo ma awaco kiti ni nene idok i vidio mewa ceng adek mukato ni ma iromo nongo namba cim me ot yat ca. Actually namba cim tye piny en wek aketo iromo goyo cim i namba cim en ni wek ipeny atir ka ce giromo konyi in ki two ma itamo ni tye ma wek pe icit wa i bor piny Kampala nyo Soroti nyo kwene i bor piny nongo wek iyeny ka ma daktar tye iye mukene. So, pi nino matin ni omegine ki lumegina, oluto i agiki me yub matin, nen ni inongo kare omege me subscribing i YouTube channel wa megwa, ki lubwa bene i social media i platform mukene ma tye. Ma pud dong peya wao i ma pud peya dong angweco ki ka eni, kit pol kare ni wagiko ki cwiny me lega, abimiyo bot laminwa Pasca me dolone ki lega dong. En nye tye nying me dini dini ci ongeyo tero dano i cwiny maber. Cok ki lacwec mere ma keken. Pascal, bino iter wa i cwiny ci wanen kit me dolo yub matin. Pwod. Walego. Ai Rubanga Wonwa me polo, wabino i nyimi macalo wan lubalo. Walego ni itimowa kica i yo ducu ma in itwero. Waketo jami weng i cingi, gin mo keken ma waloko tin, wek jo ma guwinyo guket i tic. Waketo yub ma tye ka bino i nyimwa bene i cingi, waketo jo ma kwogi orwenyogi i lobo i cingi. Wakwayi ni ijol tipogi, ibed kwedgi i kabedo ma pe tum. Wamedde ki lega ni itelwa i kelo pwony bot dano wek dano oti kwede. Jo ma pe giromo nongo pwonygi ka mo keken wek guket i tic. Walego man ducu pi nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Pi man dong, wabimake wunu dong wunu i ceng adek manyen ki yub ma obibino. Pe kope i kenyo ki nen wadonyo i ceng adek manyen. Nen idiyo notification wek ka yub tye, in ibedo ngat acel me nongo yub ma tye ka bino. Wabimake wunu dok i ceng adek manyen. Bye bye wunu. Bye. Bene kor wa doyi. Bene kor wa doyi.